الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأهل بيته وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، وخصوصا روح الشيخ محمد بن محمد الغزالي وروح الشيخ عبد القادر الجيلاني وروح الشيخ المدني، وإلى روح الشيخ محمد البنجري، وإلى روح الشيخ عبد الصمد القلماني، وإلى روح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي شيخ لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan sunat kasih sayang kepada segala anak itu, dan sunat mencukupi akan anak itu, mengkucup, mencium maksudnya, mengucup. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucup akan cucunya Sayyiduna Hasan, serta ia bersabda, "Inna man la yarham la yurham." Bahwasanya barang siapa tiada kasih sayang akan anaknya, niscaya tiada dikasihi akan oleh Allah Ta'ala. Ini semalam kan riwayatnya ini, seorang sahabat yang bernama Aqra' ibni Habis, ketika beliau mencium Sayyidina Hasan, lalu ujar sidin, "Ya Rasulullah, ulun baisi anak 10, ulun kada pernah mencium anak ulun." Takajut Nabi kita, cangang lawan sidin, "Man la yarham la yurham," jar Nabi. Siapa yang kada penyayang, kada bakal disayang. Nah, itu. Jadi itu makanya di antara tanda sayang kita lawan anak cucu kita itu, mencium itu termasuk adalah tanda sayang. Lawan anaknya disayangi, apalagi lawan umanya, ya. Nah, jadi man la yarham la yurham. Ini singkat tapi bujur, padat isinya. Siapa yang kada penyayang, kada bakal disayang. Siapa aja tuh lah, bila kita nih kada beisi sifat sayang, jangan mengharap orang sayang jua lawan kita. Tapi bila kita itu penyayang, maka insya Allah biar kita kada baniat minta sayangnya, orang sayang aja. Karena itu hikmah daripada kata Nabi sallam, "Man la yarham la yurham." Siapa yang kada penyayang, kada disayang. Apalagi lawan anak, lawan keluarga kita, lawan kawan, lawan tetangga, lawan, ya, sama-sama kita jamaah misalnya, insya Allah bila kita penyayang itu disayangi jua oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rihul waladi min rihil jannah." Bau anak itu daripada bau surga. Nah, ini kakanak nang belum balik tuh lah, mun sudah balik ini kada bau surga lagi sudah. Ini makan macam-macam nang lagi belum inya belum makan macam-macam tuh. Banyak anak kan ketuju, ya dicium-cium, inya mau masih nyaman lagi. Asli bau surganya lagi, bau kakanakan surga kayak itu tuh jar. Nah, bila sudah inya bisa nang macam-macam sudah makanannya, nah itu Kada besikat gigi jua inya, kada mandi jua, bebau jua. Nah, tapi kalau inya nang masih kakanakan balum balig, nang di bawah ya dua tadi, di bawah 3 tahun lah kira-kira, masih bayi lah. Nah, itu mandi kada mandi mesti nyaman dicium lah. Nah, itu min rihil jannah jar Nabi, daripada bau surga. Qala li, kadung kemudian, dan kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman, "Ighsili wajha Usamata," faja'altu aghsiluhu wa ana anifatun, fadaraba yadayya summa akhadahu faghasala wajhahu summa qabbalahu summa qala, "Qad ahsana bina idh lam yakun jariyatan." Artinya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagiku, ujar Sayyidatuna Aisyah nih, Nabi bersabda lawan aku, pada suatu hari, ujar Nabi kita, basuh ulihmu akan muka Usamah, Usamah bin Zaid. Tampungasi inya tuh, nah, tuh kakanak tuh tampungasi. Inya ada Nabi tuh beisi anak angkat, ngarannya Usamah bin Zaid. Nah, jadi Usamah ini lagi halus, sudah umpat lawan Nabi, sudah mulai lagi halus, sudah mulai kakanakan. Maka aku pun membasuh akan dia, sampai-sampai orang menyambat Usamah bin Muhammad gitu rasanya. Sampai orang menganggap itu kayak anak Nabi, padahal anak angkat Nabi, abahnya tuh hamba sahaya oleh Siti Khadijah asalnya kayak itu. Nah, abahnya nih lalu dibebaskan oleh Nabi, jadi anu mudanya tuh jadi akrab banar tuh pang sudah. Nah, lalu sarumah lawan Nabi nih. Jadi ujar Nabi kita manui Siti Aisyah, basuh olehmu akan muka Usamah, kakanakan masih, tampungasi itu nah. Maka aku pun membasuh akan dia, tampungasi, padahal aku jijik akan dia. Maka memalu, memukul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tanganku. Mudahan nang aasaan tuh nah menampungasi kakanakan nih. Kan lain anak sidin. Anak angkat Nabi kita. Nah, mudah kayak itu lain-lain dari Siti Aisyah kan kada baanak. Lalu Siti Aisyah ini asa-asaan. Nah, jar Nabi, dipukul Nabi kita tangan sidin. Kemudian mengambil ia akan dia. Lalu sini jar Nabi, aku juga menampungasi nah. Maka membasuh ia akan mukanya, kemudian mengucup Nabi kita akan dia, mencium Nabi kita akan dia, dicium Nabi. Kemudian maka bersabda, ujar Nabi, sungguh, sungguhnya telah berbuat baik ia dengan kita, karena tiada ada ia jariah atau perempuan. Jadi ujar Nabi kita, itu mama tuh Siti Aisyah tuh baik haja urangnya, padahal bukan kada hakun menampungasi ikam kada, bukan kada hakun membasuh muha ikam kada. Nah, karena inya tuh perempuan, kita nih lalakian. Amun kita tuh lah anak seorang tuh ya, lalakian kah bibinian kah, oh, katuju ai membersih memandii. Tapi mun lain anak seorang, urang nang apa jua beisi kesensitifan, nang menjaga muraah, menjaga wara, menjaga jangan kada sampai, artinya anu hati-hati banar Siti Aisyah nih, sampai-sampai ini anak angkat Nabi, jadi bas anu tampungasi. Asa kada nyaman manampungasi nah. Padahal masih lagi halus nih. Jadi ujar Nabi kita, inya sayang aja lawan ikam, sayang aja. Kalau misalnya pina, nah ikam aja kan. Kita lebih si anak tiri misalnya lah, tapi kada ada pang bisi anak tiri misalnya tuh han. Ya lah, kadang-kadang si umanya nang ini nih, mungkin nang laki ini kawin lah, membuat anak pas kawin lawan si bini nanti. Nah, pian jaga kada hakun abahnya mamandii. Nah, kenapa bini pian kada mamandii? Ih, jar nang bini, dah hakun aku, lain anakku jua ngintu jar. Nah, jadi bukan, jadi Siti Aisyah tadi itu sebenarnya ujar Nabi sayang haja inya lawan ikam nih. Cuma inya binian, kita lalakian. Nah, jadi artinya Siti Aisyah ini wara banar tuh nah, kada wani sidin, apalagi mun laki urang, apalagi misalnya sudah ganal lagi halus haja sidin tuh, hati-hati banar, menjaga banar daripada lalakian kaytu nah. Karena lain anak sidin. Nah, jadi ujar Nabi kita, inya tuh sayang aja, inya tuh baik aja, cuma inya tuh binian gitu nah, kita lakian. Artinya napa ya, Nabi sayang lawan anak keluarga Nabi kita sampai dicium sidin, sampai Nabi nang membasuhnya, mentampungasinya macam-macam. Karena sayang itu di antara apa ya, tanda kita penyayang tadi sudah. Dan setengah daripada hak anak atas bapaknya itu, yaitu bahwa mencukupkan ia akan makanan anaknya. Nah, jadi kalau kita nih pang risiko urang baanak tuh lah, ya kada kawa. Kada, mun urang kada baanak, inya kada ada yang dipikirakannya anaknya. Itu di antara keuntungan orang kada baanak tuh, memikirakan inya aja. Ada kita nang baanak ini sudah risiko sudah, bila wani maulah berarti wani menjamin. Tapi insya Allah tuh lah, bila kita tuh ditakdirakan baanak, inya ada aja rezekinya, asal kita nih bujur-bujur kuat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh, bujur-bujur maasi. Kami ja Tuhan nang memberi makani inya tuh, cuma ya tadi kita usaha sedikit-dikit aja, kami nang memberi makani. Nah, jadi di antara kewajiban si abah mama nih lawan anak, bahwa mencukupkan ia akan makanan anaknya dan pakaiannya, bajunya, nah, mesti harus ada tuh. Selama ia berkehendak kepadanya, selama inya hendak makan, selama inya hendak berbaju, berpakaian, maka termasuk kewajiban orang tua menyiapakan makanan dan bajunya. Mau kakanakan tuh lah misalnya susu ya kalo, nah mau kada mau tuh abahnya, mamanya kada mau disusui, kada mau. Apa munang misalnya anak, bila anaknya mencium bau rokok, kada mau menyusu, akhirnya terpaksa anaknya susu Lactogen misalnya. Nah, menduit pulang itu susu SGM misalnya. Nah, menukarakan tuh wajib gitu. Jangan sampai anak kita manangis, manangis, manangis macam-macam. Nah, kadada umpannya nih, kadada, maka kita berdosa tuh. Ya, lalu begawi, lalu mencari duit. Nah, niatakan gasan anak bini tadi tuh, supaya kewajiban kita tunai. Maka bila kita begawi, niatnya kita mencariakan supaya anak tantram, supaya inya bebaju jua kaya orang, supaya bini nyaman jua, maka kita dapat pahala wajib. Dapat pahala wajib. Kenapa ya? Karena hukum mencukupi itu hukumnya wajib. Maka bila kita mencari duit, berusaha gasan anak bini tadi, maka dapat pahala sebagaimana kita sembahyang, sebagaimana kita puasa di bulan Ramadan jua. Nah, selama inya berkehendak kepadanya. Dan setengah daripadanya bahwa wajib atas wali kanak-kanak itu, wali itu ja kuitannya itu nah, bahwa menyuruh akan kanak-kanak yang sampai umurnya itu sempurna 7 tahun. Napa nang wajib? Akan berbuat sembahyang dan sekalian ibadah. Napa-napa sudah nang kita suruh sudah inya pada umur 7 tahun dilajari sembahyang sudah, cuma belum wajib lagi inya sembahyang. Cuma kita nih sebagai orang tua menyuruhnya dulu, suruh dulu, ayo, tuh jam berapa sudah? 12.30 tuh orang bang sudah, ayo, budu, buduan, buduan, ayo sembahyang. Nah, nang jelas mun kita wani menyuruh anak sembahyang tuh abah mamanya pang sembahyang sudah ya kalo. Mun abahnya kada sembahyang jua, mamanya kada sembahyang jua, bila kita menyuruh, cangang jar abahnya. Kena aja. Mama mana bungkana pian mah jar. Mamanya ja kada bisi bungkana. Nyuruh anak sembahyang misalnya. Nah, kita nang menyuruh nih nang kada memakai jua misalnya, ya lalu anak tuh kada maasinya. Tapi bila kita sudah bersiap-siap, baju sudah, betapih sudah, ayo bayang. Oh, abah bebaju sudah, capatnya bebaju. Namun kita rahat nang besalawar simpak aja nyuruh anak sembahyang misalnya, abah aja belum bebaju lagi jar. Yang masih ada jawabannya dulu, nya 7 tahun sudah pintar sudah misalnya. Nah, jadi jar ulama itu supaya ujar Imam Al-Haddad tuh lah, ujar Sayyiduna Abdul Al-Haddad, apabila supaya ringan menyuruh anak itu, saurang tuh penampilan sudah siap sudah. Ya kita handak menyuruh anak nih betapih sudah, bebaju sudah. Betul hanya, ayo bayang. Nya kada membahas lagi sudah. Abahnya siap handak berangkat sudah. Mamanya bebungkana sudah. Mamanya sudah tiap tinggal maandak bungkana, maandak sajadah aja lagi. Ayo nak, sembahyang. Ini mun kita belum bebaju-baju lagi, masih tali di bahu lagi baju yang lah. Tuh orang bang sudah, ayo sembahyang, sembahyang. Pian gin belum jua lagi jar. Nah, maka bila anak ni besuara sudah membahas sudah lalu aja itu ngalihnya tuh gitu. Itu pentingnya jua urang beisi bini tuh nang beilmu, nang tahu pengajian jua tuh, nang tahu di kewajiban sembahyang. Amun meminta banyu lawan guru misalnya, guru supaya doakan supaya anak ulun penyembahyang, guru aja. Sidin datang ke wadah guru aja baju dastar nang tali sehalai aja. Nah, doakan guru mudah anak ulun bakarudung, mudah anak ulun. Pian tuh nah dulu bakarudung dulu tuh nah. Pian tuh nah kada terlihat ke masjid, pian tuh nah kada terlihat sembahyang lagi. Nah, itu jakanya kita kawa mengucapakan tuh. Kita dahulu. Nah, maka bila kita ini sudah berbaju sembahyang, nang bini sudah bebungkana, sudah misalnya, suruh aja anak, dan langsungnya berdiri tuh. Ya lah, di mana tahu jar. Babanak jua gurunya, ya Allah. Pengalaman kita nang kaya itu sudah. Nah, jadi sesuai lawan ulama kita, bila kita handak manyuruh tuh kita dahulu siap, kita siap sudah. Kita siap. Dan memang dasar bujur bila kita sudah siap sudah, ayo bawudu cepat. Nih abah sudah siap, mama sudah siap. Langsung inya bawuduan. Kita lihati pulang inya bawudu tuh bisa kada? Inya batampungas suara sakalinya. Nah, nyatakan bawudu kaya ini, kaya ini, dilajari sambil. Nah, makanya kada kawa kita tuh bila sudah kawin tuh kada kawa, ulun wajib kawin sudah, Ustaz ai. Ulun kada tahan lagi sudah, ulun nih siang malam manungkat tarus. Kada itu wara pang. Nah, bila kita siap kawin ini mesti siap baanak. Bila sudah siap baanak, berarti kita harus tinggi pada anak ilmu kita. Harus tinggi pengetahuan kita minimal dalam segi ibadah dulu. Kawa kita menagur. Ini anaknya kada sembahyang, misalnya tuh lah, salawar rabit di lintuhut nih. Jar, sembahyang, kada apa-apa nah, inya rabit sedikit haja kalo, jar. Nya abahnya bungul jua ya kawan. Tapi munnya abahnya beilmu, nah belajarnya tuh dikitan. Nah, ini wajib hukumnya. Ya kan? Maka bila kita, anak kita tuh lah bisa sembahyang, selamat am kita sudah. Bila anak kita nih kada salang disuruh lagi inya, bila zuhur sembahyang, bila asar sembahyang. Bah, mun seandainya kita habis umur jua tuh, tanang sudah kita sudah. Tapi mun batinggalan anak, harus sembahyang. Bah, kita nih khawatir nih, khawatir kenapa? Bah, ini mengirimi dosa aja itu. Kita mau kada mau, pasti sudah. Apalagi memang kada disekolahakan kepada jurusan nang bisa sembahyang tadi nih. Babini gin nya kada bisa sembahyang masih. Anu bah ai, jar, anu ma ai, jar nang binantu nih. Anak laki pian, anak pian tuh nah, ngalih banar sembahyang. Ulun handak pangajian haja disarikinya. Ulun ni handak pangajian, ulun handak sembahyang ditariknya. Sidin kada sembahyang. Nah, cuma ya sudah, nasi sudah jadi bubur, ya kada kawa ai lagi, jakanya nang lain handak balaki nang si Aman ai, ya lah, Muhammad ai. Tapi karena sudah tadahulu balaki nang urang nang baris ke atasnya wali, baris ke atas, paksa ai lagi sudah. Pasrah lagi sudah. Bah, Fir'aun tu pang jar. Nah, modalnya tuh nang kaya itu. Jadi, mun anak bisa sembahyang, aman am kita sudah. Karena ini kewajiban nang asli itu sudah. Bilanya sembahyang mau, pacang babaik am sudah. Itu sudah, anu sudah. Kenapa ya? Karena sembahyang itu sebesar-besar kewajiban. Bila sudah 7 tahun, apa? Akan, apa tadi? Dan setengah daripadanya bahwa wajib atas wali anak-anak itu bahwa menyuruh akan anak-anaknya yang sampai umurnya yang sempurna 7 tahun akan berbuat sembahyang. Satu. Dan sekali ibadah nang lain jua. Dan ditegahkan akan dia si anak nih, daripada berbuat segala yang diharamkan. Kada boleh ini, kada boleh, nah, kena, ya. Nukar buku napakah kita, misalnya buku nang kisah-kisah nang haram-haram, nah ini kada boleh. Minum minuman tuh kada boleh, mabuk-mabukan, mun minuman kada apa-apa, minum minuman mabuk tuh kada boleh. Ini kada boleh, ini kada boleh. Nah, kita lajari mulai lagi halus sudahnya sudah. Dan disuruh akan dia berperangai dengan perangai yang baik. Nah, kita suruh inya nang bagus-bagus akhlak, lawan nang tuha kaya apa, lawan mama, lawan abang guru kaya apa, lawan kakawanan misalnya. Adab nih dilajari nih. Dan ditegahkan akan dia daripada berperangai ia akan perangai yang kejahatan. Ya, mun kita kada kawa mandidik, minimal kita sakulahakan gitu ja. Disakulahakan sakulahan nang ada belajar adab tadi tuh. Dan gurunya pun beadab jua. Gurunya melajari sehingga anak kita berubah. Nah, timbul sambah sakulah, mama ja salim, ya, nah itu malah bagus sudah. Bilanya mau mencium tangan kuitan, bagus am sudah. Permisinya keluar rumah, "Assalamualaikum, Ma." "Assalamualaikum, Bah." Gitu, bagus itu sudah. Mun sudah inya nah hilang. Sakali mahar ka kantung hilang salambar duit. Mana anu, mana duit nih? Tahu jar. Nah, iya pulang nih tuyul, aku maambil nih jar. Bulik anak sakulah, ikam kah maambil? Buting ja ulun maambil, berapa? Nang habang aja ulun ambil jar. Nah, habang tuh nang dicari tadi tuh. Nah, mun sudahnya bapadah, "Ma, minta duit." Nah, 5.000 barang jar. Nah, inya mau, jujur am sudah anak tuh sudah bapadahnya mau sudah. Mun kita simpani, simpani, dipalarakan pada duit banyak misalnya, ya inya kena jadi maling tuh. Kada duit saurang, duit urang diambilnya. Nah, jadi tuh begamat kita malajari anak. Lagi halus tuh pang sudah, tampulu inya kada malawan kita lajari, Tampulunya kada malawan lagi. Amun sudahnya ganal sudah, sarik tu pang lawan kuitannya. Bisa menceleng, bisa kita tampar, nah manangkis inya, inya bisa main silat, buak tamparnya. Abahnya, oh, pacul ai kupiah. Menangis ai lagi sudah, malawan anak sudah. Nah, tampulu inya mau dipadahi masih. Jakai istilah kita tuh umur nang di bawah 12 tahun, di bawah, pokoknya di bawah daripada 15 tahun tuh masih kawa dipadahi lagi. Tapi bila sudah inya begaul di pos-pos mana, nah, berokohan sudah inya. Rambut bilang nang kaya nang bulu landak sudah. Tu anak pian anu masih ada, kada kawa ditagur lagi sudah, guru marahnya sudah. Dah ini sudah itu sudah. Bawa aja ke rumah malawan menceleng-celeng itu sudah. Terbalik matanya malawan kuitan aja. Nah, ini membahayakan kita di dunia sampai akhirat itu sudah. Kada kawa lagi kita sudah itu sudah. Istighfar lawan Tuhan ai banyak-banyak. Artinya kita minta lawan Allah Ta'ala aja lagi sudah. Sebab sedikit aja kita mamai malawan sudahnya. Kita sekali menjawabnya lima kali menjawab kita. Nah, ini kalau anak sudah nang kaya itu tuh lah, maka ujar ulama tasawuf menyebutkan bahwasanya mesti abah mamanya itu harus bangun malam. Mesti harus serahkan lawan Allah Ta'ala aja lagi sudah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh tunai, tambah lagi jam 2 malam. Nah, berdua sama doanya, insya Allah berubah aja ini. Amun abahnya malam kada sembahyang jua, jangankan nang malam, nang wajib aja kada sembahyang, ngalih ai diharap sudah. Menyambung pulang ya lah, abahnya sudah kaini, anaknya nyambung pulangnya. Maulah generasi hanyar pulang. Nah, itu jadi anaknya penting banar kita. Amun urang kada baanak, ini selamat sudahnya sudah. Kada ada tanggungannya. Dan dipalu, dipalu tuh dipukul akan kanak-kanak yang sampai umurnya itu sempurna 10 tahun atas meninggalkan sembahyang. Boleh kita memukul anak sudah. Siapakan paikat, siapakan kastuk atau napakah. Menggaris, jangan nang parang, jangan disiapakan. Nah, memang harus kaya itu jar kita tuh lah. Ngalih ini mencari paikat, kena nungka paikat juga, mun kastuk tuh biasa aja pang sudah. Dan atas meninggalkan segala yang diwajibkan. Nah, yang nyata dulu sembahyang ini dulu nang pasti wajib. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh itu dulu. Kalau Ramadan tuh kayaknya setahun sekali nyaman aja itu. Inya puasa aja. Kakawanannya puasanya puasa jua. Nang biasa meninggalkan tuh pian sembahyang. Amun kada diingatakan, kada sembahyang inya. Nya, nah. Untung kita sembahyang di langgar, di masigit, nang bini sembahyang, nang laki sembahyang, bulik kita ke rumah, anak kita udah sembahyang lah? Belum, jar. Kan? Padahi pulang, ayo sembahyang, hanyar mau sembahyang. Nah, ini kita khawatir masih. Tapi kalau sudah sembahyang lah, udah tadi. Bung Karno ulun tuh nah, ulun sudah sembahyang, alhamdulillah. Nah, itu selamat am kita sudah. Bila kada sembahyang, batasi. 5 menit bila kada sembahyang tuh. Abah pukul, mama pukul nah. Dah, mun masih aja napakah? Kastuk kah, ya Allah. Tos, pukul. Anak seorang inya kada paling, aduh, inya bukah am inya sudah kapauduan sudah. Amun sudah umur 20, terus, kuk, tamparnya. Angkas orang mamukul pakai kastuk, inya maambil sunduk lawang. Apa? Ah, ini, inya, bah. Inya mahir main anu kuntau di sakulahan belajar. Abahnya mah kada bisa apa-apa ya tadi. Ampun, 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 jar abahnya. Kada kawa nyuruh lagi am sudah. Nah, jadi tampulu anak lagi halus, boleh aja kita mamukul tuh, baik kita pukul wahini daripada inya mamukuli kita di akhirat kena, itu aja sudah. Wahini aja kita sudah. Nah, itu risiko orang baanak nih lah. Dan atas meninggalkan segala yang diwajibkan mengerjakan akan dia, atas orang yang balig berakal. Karena jar Nabi inilah, "Muru as-sabiyya bis salawati idza balagha sab'a sinin, wa idza balagha asyra sinina fadribuhu alaiha." Nah, suruh oleh kamu. Nabi ini menyuruh nih, sunnah nih berarti, bahkan ada wajib memadahkan. Suruh oleh kamu akan kanak-kanak dengan berbuat sembahyang. Nang pasti nang lima waktu tuh dulu. Ini bila sudah balig berakal, wajib am sudah. Amunnya balum lagi kada wajib kita. Nah, masihnya kada wajib sembahyang, cuma kita wajib menyuruh aja hanyar. Biarnya kada buduh sembahyang dulu, munnya belum balig tuh kada apa-apa ai. Tapi bila inya sudah balig, inya harus sempurna. Nah. Apabila sampai ia 7 tahun, dan apabila sampai umurnya itu 10 tahun, maka palu oleh kamu akan dia atas meninggalkan sembahyang itu. Sebelum sakulah umur 6 tahun misalnya, 6 tahun berarti inya kelas 4 madrasah, kelas 4 SD, nah itu sudah 10 tahun berarti kira-kira tuh lah. Nah itu sudah pukuli aja sudah. Pukul, bukan pukuli, kada, pukul aja sudah. Pukuli itu sangar banar. Pukul gitu, namun pukuli aja itu sakampungan ngarannya. Pukul aja sudah. Bilanya sudah kelas 4, kelas 5 itu sudah. Nah, ulun sampai SMA, bikinnya ai lagi. SMA, bikinnya ai lagi. Nah, tapi ya tadi bila kita sudah hanyar menyuruh inya umur sudah nang 17 tahunan, paling kada ada sahutannya dulu nang kita menyakiti hati kita tuh. Sarah ulun, nah, saya ulun sembahyang kena, bagarang ja. Nah, pian pang sembahyang lah sudah lah ja. Ulun lihat pian kada sembahyang tarus ja. Dasar bujur jua saurang kada sembahyang jua misalnya. Nah, ngalih gitu kita. Makanya kita dahulu, kita dulu sembahyang dulu. Bila sampai 10 tahun, jar sidin pukul. Maka palu olehmu akan dia atas meninggalkan sembahyang itu. Sama lawan puasa Ramadan gitu jua tuh, nah wajib-wajib nih. Terus, dan setengah dari riwayat palu akan kanak-kanak itu apabila sampai umurnya 13 tahun. Nah, riwayat Imam Ghazali yang dahulunya tuh, yaitu yang tersebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ghazali yang dahulu itu. Ada madahkan 10, ada madahkan 13. Nah, mun pina kasian anak-anak belum lagi 13 tahun jar. Umpat pendapat nang 13 tahun aja jar. Tapi 13 tahun ini baakalnya sudah, bisa sudah. Mun kawa kita tuh lah, jakanya kawa tuh 10 tahun tuh beres sudah sembahyangnya sudah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, sembahyangnya sudah. Ini kadang-kadang kita nih, bila kita kadada kada sembahyang inya. Bila kada disuruh kada sembahyang. Seminggu kita kadada di rumah, anak nunggu di rumah nih misalnya, kada sembahyangnya semingguan. Nah, ini kita takutannya mun kita mati pang kena, makinnya inya kada sembahyang lagi sudah. Jadi supaya inya tuh barikit di awaknya tuh, oh ini wajib sembahyang. Oh, kada kawa kada, apakah digambarkan apa kaya ikam bila kada sembahyang, nah kaya kena masuk neraka tahu lah. Coba sini, mana pancis, pancis, mana pancis. Nah, coba tangan ikam sini. Ndak, tangan mama dulu aja. Nah, likiti nah. Panas kada ini? Ini sedikit aja, ini api nih. Baik kamu dalam neraka kaya apa? Nah, kisahkan kisah nerakanya, takutannya. Mana film hantu aja takutannya, bakamih. Bah, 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 bangun. Napa? Gini bakamih aja. Ada hantu aja. Ambil film hantu aja inya. Apalagi kisah nang kisah neraka misalnya. Nah, ada aja kisah-kisah di YouTube tuh, kisah neraka jua. Buka itu misalnya, banyak takutan, ada sembahyang itu nah. Habis. Dan setengah daripadanya hadis yang diriwayatkan oleh Syekh Ibnu Hajar dalam kitabnya yang bernama Tahrirul Maqal pada bicara Adabul Atfal, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah ini, "La an yu'addiba ahadukum waladahu bisautin khairun lahu min an yatasaddaqa anhu bisa'in." Ujar Nabi nih, bahwasanya mengajar adab seseorang kamu akan anaknya dengan memalu akan dia, jadi termasuk adab, melajari adab itu mau kada mau kadang-kadang harus dipukul kaitu nah. Dengan cemati atau dengan kita cambuk, yaitu terlebih baik daripada berbuat sadakah daripadanya dengan satu gantang fitrah. Mana bagusnya anak kita bisa sembahyang dengan sebab kita pukul, lawan kita bersedekah gantang makanan. Nah, jadi jar Nabi kita, amun kita mendidik anak tapi kada kawa bersedekah misalnya, kada apa-apa. Yang penting didiknya bisa sembahyang, walaupun dengan cambuk. Nah, kita nih lah misalnya tuh maurusi anak aja kada sawat lagi, anu, macam-macam kita hendak berbuat kebaikan nih misalnya, tapi bisa inya sembahyang kena akhirnya, ayo ja terusakan aja itu dulu. Khairun, itu jar Nabi lebih baik daripada ikam bersedekah segantang fitrah. Kita memberi orang segantang fitrah misalnya, nah, lawan pahalanya mendidik anak kita supaya anak kita bisa sembahyang walaupun kita pukul inya, pahalanya mendidik anak tadi itu jar Nabi harat pada bersedekah segantang fitrah. Nah, ya, terus kemudian, jadi artinya anak nih lah, walaupun dengan cambuk nih, melajari adab sehingga inya bisa sembahyang. Ini kan kekanakan-kanakan, jadi tiga saf ada kekanakan kita nih, yang mana, alhamdulillah. Cuma sementara ini berputar-putar wara inya sebagiannya. Jadi abahnya turun jua ke langgar, ke masigit jua. Anak, ayo kupiah. Jadi bila anak kita begayaan, nang berputar, ayo sembahyang. Nah, bisanya sembahyang. Ini abahnya kadada. Lalu nya putar, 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 nya kupiah orang dibuangnya misalnya. Nah, tapi ya inya bagaya di langgar ini lebih bagus pulang daripada inya bagaya di jablay situ. Misalnya anak kita hanya lagi halus, udah bisa ke situ sudah. Nah, jua. Katuju maungkai-ungkai nang indrok nang artisnya nah jua bukannya. Oh, kakanakan ngini aja. Inya kanak tuh pacangan ganal inya kena. Akhirnya sudah ganal ya kayak itu gawian. Tapi kalau kakanakan kita bermain lawan urang nang bakupiah, urang nang rajin sembahyang, apalagi rancak makanan, maginnya makanan tarusnya. Makanan kah Ustaz jar, tahu jua malam ini ada kada? Hah? Ayo ha dulu, kada apa-apanya, pelajaran kasih inya beri semangat dulu misalnya. Ini bekisah kena lawan mamanya, dapat mana nasi ma yang tadi jar. Aja mamanya isuk ke langgar pulang, ke masjid pulang ya jar. Yang mendapat nasi jar, di dalam jangan begaya lah jar. Eh, jar, nah, sudah mulainya turunannya sudah. Mun sudah nang besisingut bagaya pulang tuh kakanak nang umur tuha ngarannya. Nah, dah. Jadi itu sudah pelajaran dari Nabi itulah anak kita nih. Dan lagi riwayat daripada Imam Sayuti pulang. Rahimallahu, ujar Nabi kita, rahimallahu abdan allaqa fi baiti sautan yu'addibu ahlahu. Nah, ini perlu jua. Artinya rahimallah, ujar Nabi kita, mudah-mudahan memberi rahmat oleh Allah Ta'ala karena hambanya yang menggantungkan di dalam rumahnya akan cemati karena mengajar adab dengan dia akan ahlinya. Nah, ini harus beisi paikat, gantung di muha lawang, gantung di kamar. Itu dapat doa Nabi, tapi niatnya memukul anak kalau inya kada sembahyang. Mamanya pang ya pukul jua. Itu nah, tuh lala, tuh paikat kenapa tuh? Di sana apa bah tuh? Ikam bilang kada sembahyang, abah pukul. Selama itu paikat bagantung, dapat doa Nabi. Rahimallah, mudah-mudahan ya Nabi Allah merahmati nang manggantung paikat di rumahnya tuh. Ini hadisnya. Paikat ini sautan cambuk lagi. Niatnya gasan malajar anak. Nah, kena cari kena kita kayu kah, apakah ya kalau selama itu berpahala niatnya kita gasan memukul anak. Munnya kada sembahyang itu nah. Kaina mun sudah bisa sembahyangnya sudah, buang lagi paikatnya sudah tadi. Nah, itu lakian kah, binian kah? Bah, mun sudah anak pian bisa sembahyang, mah itu berharga pada dunia serta isinya sudah. Yalah, kita nih biasa anak juga kadang-kadang kita melihat tuh lah, mun di kampung tuh kadang-kadang tuh nang manalakin anak sidin, nang jadi imam anak sidin, nang mamandii, nah bahunjuran batis, itu siapa yang mandi? Itu anak sidin barataan itu, masya Allah. Untung banar tuh kuitannya tuh. Amun sudah babalikannya nih, boleh babalikannya nih, ya kalo. Paksa ya, "Assalamualaikum Ustaz, waalaikumsalam. Abah anu mau meninggal." Nah, mana anaknya, mana, sini pang, gini pang nih nah. Jadi kadang-kadang kita mengusulkan bila orang memandi mayat itu berdua cukup aja kok. Seikung nang ketiganya anaknya. Sakalinya anaknya nih kada hakun memaraki kuitan. Lu bisa menyuruh kayak itu. Anu, joko pian gini, kada. Berokok aja nah. Tuntung nggak sudah aja. Tuntung nggak sudah, belum lagi aja. Belum apa? Kada menggeninya. Ayo pian anu nih, cium anak, ini abah pian yang terakhir nah. Aduh, sudah, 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 ulun ikhlasakan aja sidin jar. Bah, bisa, dan bisa kita menemukan kayak itu. Malihatakan lo pang nah, kita makacang, masya Allah kesiannya abahnya nih nah. Maka rumah diunjuki, anak tanah diunjuki, dikawinakan, dimudali laginya hidup dahulu sudah. Imbah kuitan meninggal dunia, kada parak inya. Urang pang diserahkan barataan. Diserahkan pada urang saurang tu umpat jua manggani, nah duduk baca Yasin kah di situ jua. Kena urang mamandi nah umpat jua manjapai. Ini terakhir nih anu, nih mana tadi, ayo anak sidin kumpulakan nih saikung nah cium nih. Nah bibinian mencium abahnya tadi nih. Eh pian pang pak mencium kah? Sudah, sudah, sudah. Ikhlas aja ulun sudah jar. Nah, injang kada beilmu, buntat ngarannya ini. Kada tahu dikuitan. Kasiannya nang kaya itu kita. Menyesal abahnya tu memberi tanah, menyesal abahnya tu memodali usaha macam-macam, bah mati kada diherani jua. Mun jadi imam kini kada kawa lagi sudah. Seikung barang kita harus ada nang bisa. Ya munnya kada kawa kita cinta lawan urang beilmu barang. Ya kan? Sehingga urang rami menyembahyangkan kita sudah, rami membacakan Yasin macam-macam. Siapa yang memimpin Yasinan tuh? Anak sidin jar. Nah, masya Allah. Nah, kenapa yuk? Karena lagi halusnya nih, tuhuk sakit ulun nih, setai sudah, tuhuk sakit ulun nih abah nih pang bahari, jaka kada dipukul sidin, jaka sidin kada menyuruh, mana bisa sembahyang. Nah, itu pentingnya kita. Marah aja ulun, sakitnya lagi dahulu, lagi halus, tapi nyaman kena kita. Nah, ini kaulun anu ni lah. Rahimallah. Dapat doa Nabi, rahimallah, memberi rahmat oleh Allah akan hambanya yang menggantungkan di dalam rumahnya akan cemati karena mengajar adab akan dia. Nah, ada paikat pian kena lihatan, nah, ini minta sebutingnya lah, gantung di rumah, dapat pahala. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bila ini turunakan, pukul. Berpahala kita memukul tadi itu. Nah, tapi ya jangan jua pang sampai nang kaya kucing tingkak bejalan. Nak saurang jua ya lah. Nah, jangan jua nang kaya itu nya. Ingat kena inya. Bes, niat kita beadab, niat kita handak supaya anak ni nah bisa, itu aja sudah. Amun sudah kita lajari adab, kita pukul, sudah ternyata anak kita ni itu ujian lagi sudah. Ujian hidup ngaran. Tapi berusaha dahulu, berusaha dahulu kita. Jangan putus asa dulu. Ya jua nanti deh, bila kita kada sanggup lagi dengan tanaga kita, kekuatan kita, serahkan lawan Tuhan. Kayapa menyerahkan Tuhan tuh? Barajin kita tuh. Bukan menyerahkan, "Ya Allah, ulun sarahan pian sudah, sarahnya lagi." Itu kada ngarannya. Jadi menyerahkan itu kita barajin lawan Allah Ta'ala, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, tambah pulang. Nah, tengah malam, "Ya Allah, anak ulun, ya Allah, ulun sarahan pian, ya Allah." Tapi sembahyang kita. Nah, insya Allah kena. Amun kita kada manamui anak bakti waktu hidup, kaina mun sudah mati manamui tu. Imbah kita meninggal dunia, datang inya menangis, "Mama, abah," ini aja. Mulai saat itu inya rajin ka masigit, rajin sembahyang, rajin pengajian. Nah, mun hakun mancari ada orang nang kaya itu ha. Imbah meninggal kuitan hanyar beubah inya. Imbah mamanya mati hanyar beubah. Nah, itu berarti dia menamui berbakti lawan orang tuanya sesudah mamanya meninggal. Bagus jua nang kaya itu. Nah, amun kada dapat hidayah, pai mati umanya, abahnya tetap pai kada beubah. Nah, hitungannya membakar kuitan hidup-hidup ngarannya, membakar orang tua hidup-hidup. Kemudian terus habis masalah itu. Dan adalah hakul mamluk, yakni hak hamba orang atas penghulunya itu, maka yaitu ini hamba sahaya lawan sayyid. Ini kada terpakai kita wahini, kenapa ya kadada? Karena kita kadada hamba, jadi kita lajui sedikit. Setengah daripadanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullah fima malakat aimanukum wa at'imuhum mimma ta'kulun." Langsung artinya aja, takuti oleh kamu akan Allah pada hamba yang memiliki akan dia oleh tangan kamu. Ini hamba sahaya bahari itulah. Ya julun wahini kadada lagi, perbudakan dihapus sudah, kadada lagi. Kecuali kita perang ha. Napa haknya nih? Beri makan oleh kamu akan dia daripada barang yang kamu makan akan dia, makan jua. Bila kita makan, ya makan jua. Beri pakai oleh kamu akan dia daripada barang yang kamu pakai, pakaian nih jua. Dan jangan kamu berati akan mereka itu daripada berbuat yang tiada kuasa mereka itu memperbuat akan dia. Mun menyuruh jangan nang kita aja kada kawa, nyuruh inya, inya kada kawa jua, jangan. Maka barang yang kamu kasih akan dia, maka pegang oleh kamu akan dia. Dan barang yang kamu benci akan dia, maka jual oleh kamu akan dia. Artinya munnya hamba sahaya ini baik, pertahankan, pegang. Bilanya kada bagus, beri muar, kada kawa disuruh jua ini, dah jual ja sidin. Ini hamba sahaya. Kalau kita kiasakan pang lawan khadam, pembantu pulang misalnya. Nah, cuma kiasnya ini kias pembantu aja, kada boleh kita. Kalau hamba sahaya bahari boleh dipakai, boleh dipakai. Namanya kadada hamba, ada aja hamba sahaya. Tapi itu perang bahari. Nah, pembantu wahini pang kita kiasakan nang kewajibannya aja. Nah, jadi mun kita bagus, inya basapu, bemasak bisa, membantu kita, tahan. Kalau perlu gajinya naikakan misalnya. Mun kada bagus, jangan dipukuli, diapai ya? Dah, ampih aja sudah. Aku kada sanggup menggaduh ikam nintu. Nah, itu misalnya itulah. Nah, itu jadi. Dan jangan kamu siksa akan makhluk Allah, jangan disiksa. Maka karena bahwasanya Allah Ta'ala memberi milik akan kamu akan dia, dan jikalau menghendaki Allah Ta'ala niscaya memiliki mereka itu akan kamu. Jadi bahasa kitanya itu nang inya hakun begawi lawan kita Allah, atas anugerah Allah Ta'ala sehingga inya hakun begawi lawan kita. Jakanya Allah Ta'ala kehendaki kita nang jadi hamba, bisa ai nang kaya itu jua sidin. Cuma kada, alhamdulillah kita orang merdeka misalnya. Bes. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu adalah datang seorang laki-laki kepada Rasulullah, maka bersumpah ia akan Rasul dengan katanya, "Ya Rasulullah, kam ta'fu, kam na'fu anil khadim?" Fasamata anhu Rasulullah sallam. Summa qala, "U'fu anhu fi yaumin sab'ina marrah." Ya Rasulullah, berapa kali kami memaafkan daripada kesalahan khadim? Ini pembantu di rumah pulang. Ya, berapa kami nih? Berapa kali kami ini harus memaafi pembantu di rumah kami? Diam Nabi kita. Betakun pulang, berapa kali ya Rasulullah? Jadi jar Nabi, maafkan oleh kamu daripada kesalahannya itu di dalam sehari 70 kali. Seandainya nih lah orang nang begawi di rumah kita nih sekali haja berbuat salah, nyata dimaafi sudah. Dua kali, maafi pulang, sampai berapa? Hanya boleh dipukul 70. Bila sudah kada maasi, mun kita tiga kali aja jatahnya ya lah. Mun sudah tiga kali, out ja sudah. Ini Nabi kada. Nabi menjatahi kesalahan khadam itu tuh jar Nabi 70. Ayo ha, pukul ha. Ayo ja, ampih ha. Amunnya sekali dua kali ha. Astagfirullah, salah pulang ikam ini. Sini, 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 nah, lajari. Isuk salah pulang, dua kali sudah. Sampai berapa? 70. Amun masih di bawah 70, maafi haja jar Nabi, itu maksudnya tuh. Kira-kira mun kita kan sampai 70 kali mulai. Sekali, tiga kali, nang keempat udah, kada lagi sudah. Qala Rasulullah sallam, "Iza ata ahadukum khadimuhu bi ta'amihi falyujlishu wal ya'kul ma'ahu, fa illam yaf'al falyunawilhu luqmatan." Ini Nabi, ya Allah, luar biasa tawaduknya Nabi inilah. Sabda Nabi sallam, apabila mendatangkan seseorang kamu akan khadimnya dengan makanannya. Nah, khadim tak pembantu maantari makanan. Maka suruh duduk akan dia, sini, umpat makan jua. Adalah nang kaya itu ya kira-kira. Kita kadang-kadang lawan pembantu, dasar pembantu tuh pang sudah. Celeng, bersih. Bah, semuanya ada ini kada. Nabi kita bila nih, makan Pak, silakan Bu. Eh, sini, sini, ikam makan jua sini. Masya Allah, Nabi. Maka hendaklah makan sertanya. Umpat makan situ pulang. Maka jika tiada berbuat ia akan yang demikian itu, mun kada kawa, maka capaikan akan dia makanan itu sampai dimakannya. Masya Allah. Jadi jar sidin, amunnya kada hakun, kada, kada Pak ai, nggih, ayo Bu, anu, nona aja di TV tuh, anu, pian aja. Nah, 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 ambil. Ulah angkatakan sepiring, iwaknya buati, ini bawa sana itu. Minimal kaya itu. Nah, itu akhlak Nabi lawan pembantu. Nah, nang bisi pembantu nih, munnya kadada nih, jangan bini disambat pembantu lah. Lain pembini itu, lain pembantu dunia akhirat bini itu. Nah, jadi mun lawan pembantu nih 70 kali tadi itu. Terus kita habisakan sebenarnya nih, anu, habis ini kita pandirannya kisah uzlah aja sudah. Itu dia balik ke sebelahnya tuh. Dan sabda Nabi sallam, "Man kana indahu jariyatun fasanaha wa ahsana ilaiha summa a'taqaha wa tazawwajaha fadzalika lahu ajrani." Barang siapa ada padanya hamba perempuan, nih nang bisi anak buah binian nih, maka diperbuatnya akan dia gundik, maksud jadi hamba sahaya nih, dan memperbuat kebajikan ia akan dia, dan berbuat baik lawan inya tadi, maka memerdekakan akan dia dan mengawini ia akan dia, maka adalah yang demi itu baginya dua pahala. Kita nih begaduhan misalnya tuh lah, ada anak siapakah, apakah kita begaduhan pembantu atau siapakah di rumah kita bibinian, kita layani, kita bagusi, baik itu aja kita sudah ganal, kawininya bolehlah dapat dua pahala. Pahala manggaduhinya, pahala mangawini. Kalau misalnya ada anu, nah, itulah. Jadi ja, bah, ya itu nang bini tu kada hakun, pokoknya ulun pembantu, ulun dah hakun ada pembantu, Pak ai. Ulun aja bisanya bantu pian, sebab pian ni rawan kecelakaan. Maka mencari pembantu nang bungas-bungas tarus ya lah. Nang bini maka am di semingguan, seharian di kantor, nang laki di rumah aja meeting. Lawan bini, lawan pembantu ni kada lawas kawininya am, dapat dua pahala. Cuma siap-siap pak kayu malacung di kepala dulu. Oh ya, adanya pusing hadisnya yang lah kita baiki, kita kawani, kemudian yang sampai gananya gitu. Kawini dapat dua pahala. Niat dulu, ya Allah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-abdu iza sanaha li sayyidi wa ahsana ibadatallahi falahu ajruhu marratain." Seorang hamba apabila nasihat, memberi nasihat maksudnya lawan anu nih, patut, patuh ia bagi penghulunya, si hamba nih patuh masih lawan tuannya, lawan Tuhan paasian jua, dua pahala jua. Gitu. Nya lah baik lawan bosnya masih, ibadah sembahyang kan sudah tinggal, dua pahala jua. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah taala, tatkala dimerdekakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Ibu Rafi, maka menangis ia. Maka dikatanya oleh orang baginya, maka katanya, "Adalah bagiku dua pahala." Maka tatkala dimerdekakan akan daku, maka yaitu hilang satu pahala. Jadi jar nang anu apa, ujar urang, kenapa maka pian menangis dimerdekakan, seharusnya senang, ya Allah. Jadi jar sidin, hilang pahalaku sudah. Aku pada membantu Nabi, tarus ibadahku jalan. Nah, wahini satu pahala aja lagi, ibadah sembahyang aja lagi sudah. Jangannya aku jadi hamba terus, ini dapat dua pahala. Urang senang dimerdekakan kada. Dan Nabi baik urangnya kaya apa? Hamba sahaya nih betah lawan Nabi nih. Terus dikit lagi. Maka kata Imamul Ghazali, fajumlatun haqqil mamluki ay yusyrikahu fi ta'matihi wa kiswatihi, wa la yukallifahu fauqa taqatihi, wa la yanzur ila bi ainil kibri wal izdira, wa ay ya'fu an zallatihi, wa yatafakkara inda ghadabihi alaihi bihafwatihi au bijanayatihi fi ma'asihi wa jinayatihi ala haqqillahi wa taqsirihi fi ta'atihi, ma anna qudratallahi ta'ala alaihi fauqa qudratihi. Kesimpulan terakhir, maka perhimpunan hak orang yang dimiliki akan dia, maksudnya hamba nih, apa hak hamba nih? Ya, bahwa menyekutukan ia akan hambanya di dalam makanannya, maksudnya makanan sama-sama, dan di dalam pakaiannya, bila kita nukar baju tukarakan inya jua, dan jangan memberati ia akan dia lebih daripada kekuasaannya, kuasanya, jangan diberati nang kita kawa, kawa jua inya gawi. Dan jangan melihat kepadanya dengan tilik, membesarkan diri, jangan dilihat penglihatan sombong, menghinakan dia, jangan. Dan bahwa memaafkan daripada kesalahannya, ini hak-haknya. Mamun ada nang bersifat nang kaya ini luar biasa, ya Allah. Dan hendaklah ia berpikir pada ketika marah atasnya. Mun kita nih sebagai tuannya nih marah lawan inya, pikirakan jar sidin. Marah atasnya akan kesalahannya atau dosanya di dalam berbuat maksiat dan di dalam berbuat dosa atas hak Allah Ta'ala. Nah, jadi artinya amun handak marah jua, ya kah, pikirakan mun inya salah lawan Tuhan. Amun salah lawan sorang, kada papa ai. Mun hamba nih kada sembahyang, nah sariki. Dan mun inya salah bemasak aja nasi hangit misalnya atau nang betetapas kada tapi anu, itu dimaklumi aja itunya. Nah, dan memikirkan taksirnya di dalam hak Allah, di dalam apa? Ibadat akan Allah Ta'ala, serta memikirkan bahwasanya kudrat Allah Ta'ala mengatasi atas kudratnya. Artinya kita pikirakan mun Allah nih handak manyangsi, mun kita nih handak manyangsi nih lah. Pertama, amun pribadi haja jangan, tapi amunnya kada baibadah, ayo ja. Lawan kita mun handak manyangsi inya, Allah Ta'ala gin handak, Allah Ta'ala gin apa bahasanya kuasa, cuma Tuhan kada. Nah, kita pang dimaapi maksudnya. Jangan tapi disahariki siang malam, siang malam dimamai tarus mentang-mentang hamba. Aku jua manggajihnya, aku jua ini, aku jua ininya aja macam-macam. Bah, Tuhan pang nya kada sembahyang, kada apa-apa ha. Maksudnya dimaapi Tuhan aja masih. Nah, itu maksud. Kemudian kaina insya Allah minggu kina sudah kada lagi sudah kita bab nang bemasyarakat, sadang sudah napa ya, beuzlah. Nah, babu sadis fil uzlah. Kaina insya Allah bab nang paling sadis, lain. Bab nang keenam ialah masalah uzlah. Napa ti uzlah tu? Kaina insya Allah sunyi daripada bercampur dengan manusia, menjauhi akan dia dan bediaman ja lagi sudah. Nah, nya sudah bergaul, tuhuk sudah bergaul kita nih lah, pengajian sudah, masyarakat sudah, macam-macam, undangan ditolaki jua sudah, ada saatnya kina nang kada lagi sudah. Nang kita turun sembahyang Jumat wara lagi sudah. Sembahyang Jumat, sembahyang Zuhur, Asar, Maghrib, sudah itu ja. Nang lain kada lagi. Nah, itu uzlah kaina insya Allah kita sebutkan di minggu akan datang. Ini sudah bab nang dalam-dalam sudah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu dibawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barataan selamat dunia, selamat akhirat, dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya.